Kapal api berhadiah umroh ya. Ini kayak apa, undian jadul ya. Kalau dulu itu ngumpulin entah produk Indomie atau apa terus dikirim ya. Nah ini syaratnya ya. Kumpulkan 7 bungkus kapal api, masukkan ke amplop sama KTP, nomor telepon, nama lengkap, kirimkan ke amplop ke PO Box ya. Ini kayak zaman dulu ini.